Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe i Pathian bia i hrawm kho ṭi ding in caan a kan hrawmhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Pathian mithmai ṭha pekmi timi tlangtar in tuzing caan ah hin thazaang la ṭi hna usih tiah kan sawm hna. Genesis dal 40 le dal khat caang 30 le caang sarihnak. Cu bia cu Faro le a bawi pawl kha an hna a tla i annih cu a thawh hna i, Hi bantuk mi hi a dang khuazei ah dah kan hmuh khawh ti hna lai? Pathian thlarau nih a umpimi hi, a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian nih vawleicung mi vialte hi an kan dawt dih i an kan dawt dih hringhran an kan dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te zong a kan pek. Asinain Pathian mithmai ṭha peknak tu cu mi vialte cungah a hmuh a si lem lo. A nawlbia kha a ngai i dinfelnak a tlaihchihmi hna cung tu ah khan hmuh a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Mithmai ṭha pek timi cu tuahmi ah khua-awng ton, hawihlei cung cuang khun asiloah hlawhtlin tiin fianter usih law a fiang khun rua lai tiin ka ruah ko. Cathiang chung kan rel tikah kum no tete in Bawipa ṭih, Bawipa duhnak, Bawipa nawlbia ai thimmi kar a hlangmi hna hi Pathian nih mithmai ṭha a pek hna i an tuahmi ah khua-awng a tonter hna lawng si loin an thlum-alnak hi miphun le ram tiang le vawleipi zong nih a rak te timi kha tampi hmun tampi ah kan hmuh. Cu chungah cun pali te panga tein van char ka duh i David cu a no lio tein Pathian nih chiti a thuhmi a si. A pa saram a zohpiak lio hna ah hin dingfel tein a tuahmi thil kip ah Pathian he i pehtlai bu tein a ṭhang lianmi a si i Bawipa nih a thlaw a chuah i khuaruahhar in a siangpahrang ṭuan chung kan zoh tikah le Cathiang kan rel tikah Bawipa nih thlaw a chuahmi Pathian nih mithmai ṭha a pekmi le Cathiang chung kan rel tik zongah Salm te hna kan van rel tikah hin khuaruahhar in Bawipa a thangṭhatnak le Bawipa a hloihnak hla le Bawipa nih zeitluk in thla a cawisan le thlaw a chuah timi kha hmuh a si. Cucu cu Bawipa a ṭihnak le a nawlbia a zulhnak cungah khan kan hmuh. Ngaknu no te a simi Esther kan van zoh tikah a no lio tein a pu Mordekai ṭhithruainak tangah Bawipa ṭihzah bu tein a ṭhanglianmi fanu te a si. A van no i kum no tein zumlotu siangpahrang a vami sihmanhsehlaw zumlotu lak i a ṭhut a dir lio caan zongah zumh awk tlak taktak in Pathian a nungmi Pathian kha i tlaihchan in cuticun a miphun vialte hna luattertu dingah Bawipa nih khuaruahhar in thlaw a chuahmi a si. Khatlei kan chim si ahcun Bawipa nawlbia kha thih le nunri karlak tiang i a dir zongah ai tlaihpi ai tlaihchih peng i Bawipa aw kha a nun lamhruaitu ah a ser caah Pathian nih khuaruahhar in amah nunnak hmang in a miphun hna zong thihnak chung a luatter hna le thlaw a chuah hna ti kha kan hmuh. Siangpahrang cauk pahnihnak dal 20 le dal hnih in cang hnihnak chung kan van rel tikah khin Josiah siangpahrang pa kong kan hmuh i Josiah hi kum riat te lawng a si in siangpahrang ah rak dirtermi a si. Sina belten cu kum riat ngakchia pa te cu a ngakchiat lio tein zeidah a tuah ti si ahcun Pathian mithmuh ah a dikmi thil kha a tuah ee ti kan hmuh. Cucaah cun a pennak chung hi a da i Bawipa nih thlaw a chuah i khuaruahhar in a pennak zong Bawipa nih a cawisanmi a si ti kha hi Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Cu lawng si lo Daniel le a hawile kong zong kha ka hin tampi kan rak theih cangmi si ko nain van char rih ka duhmi cu Daniel le a hawile hi Babylon sal i an kalpi lio hna ah hin tlangval no te lawng an rak si rih. Sihmanhsehlaw cu tlangval no te kum no tete rak si hmanh hna sehlaw mi ramdang i sal an tan lio caan zongah Bawipa a bia kha an i ṭem chih i an umnak le an phaknak hmun ah an phaknak hmun sining hoih in nung si loin Pathian bia in an nunnak kha an i ṭem chih i cuticun kar an hlan caah Daniel le a hawile cu khuaruahhar in Babylon rammi hna hmaiah Bawipa nih a umpinak hna le mithmai ṭha a peknak hna le thlaw a chuahnak hna a cawisannak hna kha kan hmuh. Cucaah cun Pathian mithmai ṭha peknak Bawipa nih umpinak hi upa kum upa lei tar lei sang ti khi a si lem lo. Anih cu a kum a no tuk, anih cu a ngakchia tuk rih ti khi a si lem lo. Kum no te zong Bawipa nawlbia ngai te le amah ṭihzah bu tein kar a hlangmi cu. Pathian nih thluachuahnak a pek hna i hawi hlei in mithmai ṭha a pek hna le cawisan khun ko hna. Kum upa pipi kan si zongah Bawipa duhning in kan um lo i pumsa duhnak in kar kan hlan i kanmah duhnak kha a pakhatnak kan chiah i Pathian duhnak kha a pakhatnak kan chiah lo si si ahcun Bawipa mithmai ṭha peknak kan tuahmi thil ah khua-awng tonnak le hawi cung cuang khun in nun zohchunh awk tlak taktak nun ah hin kan kar kan rak hlang kho lem lo. Cucaah cun Pathian mithmai ṭha peknak hi nihin ni ah hin thawngṭha ai hrawmmi kan zate nunnak ah hin tingco ve cio hna usih ti hi ka thlacamnak zong a si i cu Pathian mithmai ṭha peknak Cathiang chungah kan hmuh bantukin kan co khawh nakhnga ding caah hin zeidang thil vialte nakin a pakhatnak ah Bawipa nih kei ka nunnak hin zeidah tuahter a ka duh? Bawipa nih kei ka nunnak hin zeitindah kar hlang seh ti a ka duh? Bawipa hi nih kei a ka pekmi nawlbia ka zulh ding hi zeithlah si timi hi thei bu tein kar kan hlan i cu a kan pekmi cio, cu kan hmaika i a chiahmi cio cun Pathian bia in kar kan hlan i kan kal ko a si si ahcun hi vawlei hi harnak tampi kan tonnak hmun le ngaihchiatnak kan tonnak hmun si hmanh sehlaw vawlei vanram nun timi hi kan tep hrimhrim ko la timi hi a thar in van nolh ṭhan ka duh ko. Atu nai cathiang kan van relmi Joseph kong kha kan van chim ṭhan ta rih lai i Joseph hi kum 17 a si ah sal ah an zuar i kum 30 a si ah Egypt ram uktu ah a cang ti kha Cathiang chung kan rel tikah kan van hmuhmi a si. Khatlei in van chim a si si ahcun kum 13 chung sal rian a ṭuan. I kum 13 chung sal rian ṭuan timi hi a fawi lo, a fawi hrimhrim lo. Ramdang ah a phanmi minung tampi kanmah Laimi chungin kan um hna i mi ramdang lak i khuasak timi hi a fawi hrimhrim lo. Mi ramdang an sining hoih in ṭhutdir cawlcangh hi a caan ahcun hi ram ah an sining zalong tein kan cawl kan caang kan ṭhu kan dir zalong tein cawlcanghnak nawl nan nei tiah kan ti hmanh hna sehlaw kan thinlung ah luatnak taktak hi kan hmu lem lo. Joseph bantukin sal ah tlaihmi cu kan si lo. Sina belte in kanmah tein rian kan ṭuan, kan cawl kan caang, an ram sinak zong kan la, kan za a long tiah kan ti natein mi ramdang um kan i hngalhnak ah kan thinlung, kan ruahnak dihlak taktak in hika hmun ah luat tein kan ṭhu kan dir kho lo i nu le pa tampi hna cu sal dirhmun bantukin inn chungah thinlung ai hrengmi tampi kan um. Cucaah cun Joseph hi kum 13 chung bak nu le pa u le nau um lonak ram, chungkhat sahlawh rualchannak um lonak ram, ramdang miphun lakah kum 13 chung a um natein a nunnak i ai ṭem chih pengmi le ai seh chih pengmi cu zeitluk i harnak le ngaihchiatnak a ton zongah a u le nih zuarmi, sal ah zuarmi va si hmanh sehlaw Bawipa nih a ka umpi i Bawipa nih a ka hruai ko a si si ahcun ka tonmi thil vialte hi a ṭha lei ah a ka khanpiak ko la timi kha a nunnak nih ai tlaih peng. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Ka tuahmi thil vialte hi minung mithmuh ah thil ṭha tuah i zuam ti si loin Joseph bia a kam a pau ah kan hmuh tawnmi cu Bawipa mithmai ah thil dik kha a tuah ti kha kan hmuh lengmang. Minung mithmuh ah si loin Bawipa mithmai ah thil dik thil ṭha Bawipa mithmai ah zumhtlak nun kha ai thim lengmangmi Joseph a si ti kha kan hmuh. Genesis 39 chung khi kan van rel ahcun zeidah kan hmuh lai ti si ahcun Joseph cu kan rel tikah Bawipa nih Joseph cu a umpi caah a tuahmi thil kip ah a tlam a tling tiah a ti. Cu a tuahmi thil kip le a umpi ko na te cun a tlam a tling ko na ten zei bantuk harnak dah a ton ti si ahcun Potiphar tiang nih nupi tlaihhrem in thong a thlakmi ah ai cang. Laimi mithmuh ahcun a zoh a chia ngaimi cu mi nupi tlaihhrem kha a si ko. Sihmanhsehlaw cutluk i zoh a chiami nun zong cu Bawipa nih a herh a ti ahcun timi cohlan khawhnak nun a ngei. Joseph nun hi a u le a nau nih an zuar ka in Bawipa nih mithmai ṭha a pek i bawi ṭhutdenh ah a ṭhutter karlak chung kum 13 chung sal a umnak hmun i zeitluk in dah a temtuar i zeitluk in dah nun cawnnak tam a nunnak ah a ton timi kha cu fiang tein tampi kan theih ko cang caah ka van nolh lengmang ti lai lo i cutluk dirhmun a si ko na tein Cathiang kan rel tikah Joseph a vuivainak kan hmu lo. A donghnak ah zeidah kan hmuh ti si ahcun a hmaika i a cangmi thil a mit nih a hmuhmi pawl hna kha Bawipa cung i lungfah i annih zong nih cang ve ko hna seh timi thinlung pu loin zeitluk i a har lio caan zongah minung pakhat pahnih tal ka chanhchuah kho hna hnga maw timi thinlung le dawtnak taktak he a thongtlak ṭihhawi cung tiangah rian a ṭuan tikah a donghnak ah cun mang leh dingin thonginn chungin chuah a si i mang a lehpiakmi thawngin Bawipa nih khuaruahhar in a nunnak ah thlaw a chuahmi kha kan hmuh i cucu cu atu nai i ca ka van relmi hi annih cu a thawh hna i hi bantuk mi hi a dang khuazei ah dah kan hmuh khawh ti lai? Pathian thlarau nih a umpimi hi ti tiangin Bawipa nih mithmai ṭha a peknak kha kan hmuh caah tuzing caan ah kan sawm duhmi hna cu kan nunnak ah zei bantuk thil kan ton zongah Bawipa nih mithmai ṭha peknak hi i thim ko hna sio. Phungthluk bia dal riat cang 34 cang 35 nak ah cun ka bia kha a ngai i ka kutka ah nifa a um i ka innka pawngin a ka hngakmi cu milunglawm an si. Zeicahtiah keimah a ka hmutu nih cun an nunnak kha a hmuh i Bawipa sinin duhdawtnak mithmai ṭha peknak kha an hmu tiah a ti. Cu mithmai ṭha peknak cu tuzin caan ah devotion ai hrawmmi kan zate cungah kan co khawh nakhnga Bawipa nih kan theihmi a bia thlaw kan chuahpiak ko seh.